Un nan ta, por ehèmpel, ku e desaroyo di nos airport, kaminda ku bo tin bia ku ta formando un masterplan pa nos por hasi sierto kambionan na e airport pa asina por sirbi nos komunidat mihó. Por pensa den diferente área, por ehèmpel, no solamente e bishitantenan ku nos tin internashonal ku ta bin, pero tambe krea fasilidatnan pa biaheronan regional, pa den e forma ei henter e servisio na e aeropuerto boneriano ku ta un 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 yam'ele un un haf prinsipal di nos isla, kaminda ku no solamente nos bishitantenan ta hasi uso di dje, pero nos mes komo siudadano tambe. I den e forma ei trese mas alivio i trese tambe un eksperensia muchu mas balioso pa nos komunidat. Parti di esaki tambe ta pa tene den balansa no solamente desaroyo pa por duna un mihó servisio, pa akapará pa nos pasaheronan, sea lokal òf internashonal, pero tambe mantené esaki tòg den e esfera boneriano. No mester bira ku nos ta bai traha un aeropuerto na Boneiru ku ta mesun kos ku un aeropuerto di Dubai òf un aeropuerto di Tokio òf un aeropuerto di Hong Kong, pero no, e mester ku un aeropuerto boneriano si. E mester ku ta aeropuerto ku ta duna nos e promé impreshon ora bo yega ku ta na Boneiru bo yega i ora bo ta bai tambe ku ta di Boneiru bo ta dispidí pa bo bai. Esaki ta e idea en todo caso pa e desaroyo di e aeropuerto, pero mind you, e aeropuerto ta un instrumento asina fundamental cu ora bo ta pensa riba desaroyo di bo aeropuerto, bo no por wak e aeropuerto so, bo mester wak e rondó di aeropuerto tambe. Mi ta kere colega Cecilia lo ke amplia un tiki mas riba e desaroyo rondó di aeropuerto.